warahmatullahi wabarakatuh. Halo sampai jumpa semuanya dimanapun berada. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, dimurahkan rezekinya dan dipermudah segala urusannya. Amin ya robbal alamin. Oke teman-teman semua, di hari ini masih dalam kegiatan chipping ya, di menggunakan pohon sawit. Udah ditumbang sekian ya. Di sini saya nggak numbang pohon sawit lagi. Soalnya ini yang ada masih tegak-tegak ini kan masih ada buahnya juga ya. Jadi ditinggal buahnya baru tumbang langsung disisipi ini teman-teman. Nah, ada tanamannya semua itu. Tanaman baru ya. Rasanya chipping dengan excavator ini agak kurang maksimal juga ya. Kurang maksimalnya kenapa? Dari tekanannya dia nggak begitu keras. Dia nggak begitu terasa halus juga. Bagian pangkal tengah-tengah sawit tuh ya agak enak juga guna. Pangkal-pangkal akar gitu dia masih terasa, alatnya masih terasa dia. Ini ya, dia kan langsung putus. Tapi kalau alat besar mungkin langsung putus ini. Dari tekanan baketnya udah berat ya. Oh, ini kan alat ini jadi tekanannya ringan. Nah kalau udah mendekati kayak pangkal-pangkal gini enak agak injar. Nggak tembus, nggak telap, harus tipis-tipis.
pangkalnya nggak saya habiskan, juga sisain. Sana ujungannya itu khusus apa dia miringin sama numbangi batang sawit yang ada buahnya.